Рагӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстон нымад цӕуы бирӕнацион республикӕйыл. Ирон адӕммӕ сӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ баззад рӕсугъд ӕгъдау, уазӕгуарзондзинад, уазӕгӕн кад кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ацы бынаты рагӕй фӕстӕмӕ хъӕрмудӕй кӕрӕдзи фарсмӕ цардысты ӕндӕр мӕндӕр нациты минӕвӕрттӕ, гуырдзиӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ. Дзуттӕгты уӕнг хонынц ма зӕронд горӕт. Ацы бынаты абоны онг дӕр ранӕй-рӕтты фенӕн ис раздӕры фидары къулты пырхӕнтӕ. Уый зӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нал ӕвӕрд Цхинвалы культурон бынтӕ. Абон уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм зӕронд горӕтимӕ ӕмӕ экскурс сараздзыстӕм йӕ историйыл. Историктӕ куыд сбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй горӕты центр раздӕр уыд ацы ран. Фидар куы ныппырх, уӕд йӕ алыварс райдыдтой аразын хӕдзӕрттӕ, ӕрцардысты дзы адӕм. Азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Ацы ран цард дзуттӕгтӕ. Уыдон хӕст уыдысты алыхуызон професситыл, фӕлӕ сӕйрагдӕр кодтой базарадон куыст. Чи йӕ хӕдзары дзаума, чи йӕ хӕдзары хӕдзар сарӕзтой сӕ хӕдзарадон хъӕууон хӕдзарадӕттӕ товартӕн, зӕгъӕм, афтӕ. Уыдон ардӕм ластой, сымой кодтой, мӕ иннӕтӕ ӕлхӕдтой, мӕ ӕмбырд кодтой. Мӕ ӕмбырд, чи у нӕ ӕмбырд Къреба. Иронау ын ис ныхас ӕндӕр, куы йӕ стӕлмац кӕнӕм, уӕд Уанел хуыйны. Уанел дӕр афтӕ кодтой, ардӕм ӕрцыдысты, сӕ ивтой, сӕ кӕмӕ цы уыдис, уый ӕхцайыл кодтой, кӕнӕ ивгъуыдтой хорыл, къуымбил, цӕхт, царв, ӕндӕр ма сӕм цыдаид ахӕм цӕрмттӕ. Фос уӕй кодтой, дыргъ уӕй кодтой. Дончорни исе хъуыды кӕнын, дурынтеттӕ хъуыды кӕнын. Дурынтеттӕ дӕр, турнитӕ дӕр мӕнӕ иу баласти Гуырдзыстонӕй. Нӕ сӕстӕй аласмӕ, нӕхиӕттӕ дӕр арӕзтой. Уна чъеси ауӕласти ветче. О, нӕхиӕттӕ дӕр арӕзтой, турнитӕ дӕр, мӕнӕ дӕр, чъеситӕ. А, пеше, шамес кӕрдзын кӕрдзын. Кӕрдзынтеттӕ ма бацыди глина афтӕ иставдӕр. Те куы цардысты, дзӕбӕх, уыдонӕй куы дзӕбӕхдӕр кодтой, адӕм дзы сӕрвӕтӕ цуреттӕ цардысты, гуырдзиаг ӕлдӕрттӕ ӕмӕ ома сӕ магазинтӕм хӕстӕгдӕр. Уыдонӕн та семӕ ӕрцыдысты сӕ фӕсдзӕуинтӕ, чи сын куыстой сӕ цӕхӕрадӕттӕм, афтӕ сабыр сырӕзти. Мӕ афтӕ сырӕзти фыццаг, уымӕн сырӕзти фыццаг ӕвдон. Йе горӕт сырӕзти, уӕддӕр ма гыццыл мур горӕт уыдис, кӕцӕй горӕт уыди. Йӕ центр уыди дӕлӕ мӕнӕ аргъуан кӕм и, алыварс. Йӕ аргъуан алыварс уыдис хуымӕтӕг вӕрд нӕ уыди нӕ аргъуан. Йӕ алыварс уыдис сисамад, стыр сисамад, фидар уыди, фидар. Паддзах, Гуырдзыйы паддзах куы цыди Мӕскуымӕ, Уӕрӕсмӕ куы цыди, нал ӕй уагътой, гӕнӕн хъуамӕ ацӕуа, уӕд йӕ зӕххытӕ уый кодта. Йӕ зӕххытӕй, ӕвӕццӕгӕн, зӕххытӕ афтӕмӕ сомихы та уыдис аргъуан. Аргъуан хӕнӕн уӕй кӕнӕн нӕй, уый не мбӕлы ахӕм хъуыддаг у нӕ фӕтчы. Фӕлӕ цӕймӕ дам балхӕнӕм, фидар балхӕнӕм, цыма нӕ фидар хъӕуы, фидар балхӕдтой, фӕлӕ фидар маст нӕ уыди. Аргъуан. Мӕ ма йын бафтыдтой, иу фарсӕн бафтыдтой, ныгуылӕнырдӕм ма мын уӕле дзӕнгӕрӕг кӕм бакӕны ахӕм, хӕрдӕр куы ркӕсай, кӕм хӕй хицӕн кӕны. Мӕнӕ аргъуан кӕм и, афтӕ арӕзт у. Ӕндӕр фыццаг арӕзт у мӕнӕ ды план. Кристофа Купальны кӕй хонынц, ахӕм у. Горӕт Цхинвалы цӕрджытӕй бирӕты зӕрдӕты абоны онг дӕр баззадис хъарм ахастытӕ сӕ раздӕры сыхӕгтӕм. Дзуттӕгтӕн уыд синагог, цыран нысан кодтой сӕ традицион бӕрӕгбӕттӕ. Уыдис сын сӕхи цымыдисон къӕбиц, дзаджджын мӕ хӕрзад хӕринӕгтимӕ. Горӕты цӕрӕг Джиоты Ларисӕ йӕ сабион бонтӕ арвыста дзуттӕгты уынгыл цӕргӕйӕ. Мӕсты рыхцон ӕнкъарӕнтимӕ рымысы уыцы уӕлдзӕуӕн рӕстӕг, ома йе взонджы бонтӕ. Это были 70-е годы, и здесь царили мир, спокойствие и дружба, как говорится. Я, ближайшими моими подругами тоже были евреи, еврейские дети. В детстве мы с ними играли. До сих пор помню, как их зовут, хотя первая волна переселенцев это пришлись на 72-3 годы. Воспоминания у меня самые прекрасные об этом времени. Во-первых, потому что это было детство, которое всегда прекрасно по определению. А во-вторых, то тепло, которое я получала от своих соседей в детстве. Надо сказать, что я практически еврейская девочка в плане того, что мама работала, потому что тогда не было таких долгих декретных отпусков. И я была оставлена на попечение нашей квартирной хозяйки, еврейки. Что запоминалось? Вот соседи, они были идеальные во всех отношениях, потому что к ним можно было постучаться в любое время, если у тебя была какая-то проблема. И они всегда с удовольствием помогали. Я помню их праздники, особенно еврейскую Пасху, которая всегда бывает на неделю, по-моему, раньше, чем православная. Поскольку мы жили совершенно недалеко от Торы, то я вот этот ажиотаж наблюдала, вот эти праздничные лица, вот эту подготовку. Они все приводили в идеальный порядок, выгребали посуду, как будто они никогда этого не делали, начищали. А уж какие они пекли сладости, это просто невероятно. Я до сих пор считаю, что еврейская кухня одна из самых вкусных в мире. Был у нас тут замечательный сосед, Додико его звали. Я думаю, что старожилы города, даже не наши соседи по еврейскому кварталу, прекрасно помнят этого человека. Он был очень полный, невысокий, но очень добрый человек, который, когда бы не увидел детей, он обычно сидел перед своим домом. И если мы пробегали мимо, обязательно подзывал нас и обязательно угощал конфеткой. Сказать, что мне жаль, что они уехали, это ровным счетом, наверное, ничего не сказать, потому что я думаю, что с их отъездом колорит нашего города немножко померк все-таки. Как-то ведь что красит город? Это его этническая пестрота, я думаю, когда в нем комфортно жить представителям разных народов. Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ мбӕхсы дзуттӕгты уынг. Уынджы кӕрон базармӕ хӕстӕг уыд хӕрзарӕзт агъуыст, цыран йӕ рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд фыццаг ирон скъола. Сырӕзт сауджын Джиоты Пурайы хъӕппӕрисӕй. Ацы скъолайы баконд стыр ахъаз фӕцис ирон адӕмы хсӕн ахуырдзинад рапарахат кӕныны хъуыддаджы. Рагон горӕтӕй ма баззадысты зӕронд хӕдзӕртты систӕ. Диссаг у сӕ архитектурӕ. Нарӕг уынгтӕ арӕзт уыдысты лабиринты хуызы. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма Италийы уыд раст ахӕм уынгтӕ мӕ хӕдзӕрттӕ. Ацы бынаты цӕрӕг адӕм базарадон куыст кӕй кодтой фылдӕр, уымӕ гӕсгӕ уынджы кӕрон арӕзт ӕрцыд базар дӕр, кӕцы абоны бон дӕр йӕ куыст кӕны. Алы хуыцаубоны дӕр ардӕм ӕрӕмбырд вӕййынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ продукттӕ уӕй кӕнынмӕ. Это было еще до политического развала страны. Это просто был такой период в истории еврейского народа, когда они получили как бы призыв уезжать на историческую родину. Ну, помню, как они переезжали, потому что, как я уже сказала выше, первыми из переселенцев, практически одни из первых, уезжали мои ближайшие друзья. И у меня даже до сих пор сохранились детские, не детские, а елочные игрушки, которые они мне подарили, когда уезжали. Это были Дато и Нана. Здесь практически ничего уже не осталось, потому что вот мы сейчас смотрим на все эти, да, улочки, где проживало компактное еврейское население, я вижу, что тут очень многое изменилось, потому что этому были объективные причины. Во время землетрясения и войн эти старые ветхие дома, они просто были разрушены. А те люди, которые к тому времени уже жили здесь, они-то должны были где-то как-то жить. И поэтому вот даже можно сказать, я не узнаю. Отдельные вот просто дома вот в этой стороне, да, они стояли, вот эти дома я помню. Ацы уынг йемыдзаг уыд цӕрджытӕй, фӕлӕ 90-ӕм азты гуырдзиаг-ирон ныхмӕлӕуды рӕстӕджы сӕ фылдӕр ныууагътой сӕ цӕрӕнуӕттӕ мӕ фӕцыдысты сӕ историон бӕстӕмӕ, кӕд ӕмӕ сӕ ничи тыхсын кодта, уӕддӕр. Баззад ма дзы цалдӕр зӕронд цӕрӕджы. Рӕстӕг кӕддӕриддӕр ӕгъатыр вӕййы, хӕдзӕрттӕ ӕрцыдысты дзӕллаг уавӕрмӕ, сӕ фылдӕрӕй ма баззад ӕрмӕстдӕр пырхӕнтӕ. Тынг бахъыгдард сты 2000-ӕм азы хӕсты фӕстӕ. Мӕ дзы арӕзтадон куыст кӕнын куы райдыдтой, уӕд пырхӕнты бын разынд рагон быркуытӕ. Уыцы быркуытӕ уӕззау техникӕ кӕдон нӕ бахъыгдардтой, уыдон нывӕрд ӕрцыдысты Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны кӕрты. Афтӕ ма хӕдзӕрттӕй сӕ иуы бын ссардӕуыд цъай, кӕд арӕзт уыд мӕ йӕ нысан цы уыдис, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Уӕртӕ Ткорысты Телмоны уынгӕй дӕлдӕр. Ам та уынг куы раст кодтой, уӕд тынг бирӕ дзы археологон уынгтӕ разынди. Уым дӕр дзы разынди. Ӕры мӕнӕ ардӕм ввахс ӕртӕ кӕм ис баня. Ам дӕр канализаци куы кодтой, куы сыгъдӕг кодтой, мӕ куы ивтой. Уӕд уым та тынг цымыдисон уыд. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, археологимӕ тынг нӕ хъӕуы, палеонтологимӕ хъӕуы, фӕлӕ уӕлӕ къухаты хо. Ерын, конечно, музеймӕ сӕвзысты мӕ уынджысты бӕрӕджы. Музейтӕ ма ноджы махмӕ бирӕ здӕр цымыдисон хъуыддӕгтӕ ис. Нортаджы тынг быркуытӕ зынди кӕмдӕр, Термононды дӕр, Октябрьскийы дӕр, бирӕ кӕмдӕр. Хорз быркуы дӕр сӕ нӕвдисгӕнӕн ӕмӕ сӕ цыт кодтой. Кӕмӕн сӕ музей сӕ райот кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исчи быркуытӕ, мӕнӕ 14-ӕм, 15-ӕм, 16-ӕм быркуытӕ. Ацы уынджы ма баззад иу цалдӕр хӕдзары, кӕдон ӕрцыдысты дзӕллаг уавӕрмӕ. Хъавыдысты сӕ ныппырх кӕнынмӕ сӕ бынаты ног хӕдзӕрттӕ саразын, фӕлӕ сӕ горӕты цӕрджытӕ нӕ бауагътой, зӕгъгӕ, архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ сты, мӕ сӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Уыимӕ иумӕ хъӕуы ахъуыды кӕнын уыцы фарстыл дӕр, цӕмӕй уыцы зӕронд къултӕ нӕнхъӕлӕджы макӕуыл ӕркӕлой цӕрджытӕй искӕуыл.